Den Image van eise Baueren. Déi traureg Realitéit ass awer leider, datt an de leschte Joren kengem anere Beruffsstand esou vill Mësstrauen entgéint bruecht ginn ass wéi eise Baueren. Et ginn zum Deel regelrecht Feindbiller opgebaut géint d'Baueren. Déi gréissten Naturschützer sënn an der Landwirtschaft, an dach mengt d'Politik, de Baueren ëmmer méi mussen ze kontrolléieren an ze bevirmonden. An där schwéierer Situatioun, an där eis Bauere elo sënn, gëtt fir sech duerch ideologesch an dacks sënnlos Mesuren van de Gréngen na Liewe méi deier a méi reglementéiert. De Bauer gëtt dacks als Ëmweltsënder higestallt. Mir brauchen nees Akzeptanz a Versteesdemech fir eis Baueren. Allegaarten déi, déi an der Gemengepolitik aktiv sënn, wassen, wat an eisen Dierfer lass ass. Kommen op eemol Lekt, reegen si op, datt de Bauer do ass, datt Mëst oder Gülle gefouert gëtt, datt Mais eragefouert gëtt an datt et knaschteg ass. Mee dat ass dann all Kéier e Skandal. Mee deene Lekt, do musse mer dat ganz kloer soen, dat gehéiert och zu eisem Duerf, zu eiser Gesellschaft a jiddereen hat en Interêt dran, fir sech dodran ze gewinnen an d'Baueren hir Aarbecht maachen ze loossen. Et gehéiert nik nëmme vill Aarbecht zum Berouf vam Bauer, mee och virun allem vill Idealismus. Een Job ronderëm d'Auer, De Bauer kennt keng Vakanz a keng Feierdeeg, an ech géif mer wënschen, datt d'Bevëlkerung deem endlech den néidege Respekt entgéint bréngt an de Bauer nik als een darstellt, deen der Natur an der Ëmwelt schade wëllt. Mer brauchen eis Baueren, ouni Bauere keen Iessen.